Salut à tous, c'est Gabriel Bismuth et aujourd'hui je vais vous jouer la partie de violon de Stéphane Grappelli sur Minor Swing. N'hésitez pas à appuyer sur le pouce vers le haut pour liker ma vidéo et à cliquer sur s'abonner pour vous abonner à ma chaîne. C'était donc ma version du célèbre solo de violon de Stéphane Grappelli sur Minor Swing, morceau qui par ailleurs comporte un solo de guitare non moins célèbre de Django Reinhardt et qui constitue un monument dans l'histoire du jazz. Comme dans ma précédente vidéo pédagogique, vous pourrez trouver une partition très détaillée dans le lien en description de la vidéo, comportant toutes les indications de coups d'archet, doigté, glissade, vibrato et ghost notes afin de vous aider dans votre interprétation. Dans cette analyse, on va voir que Grappelli utilise les mêmes deux gammes pendant tout le morceau et fait la part belle à la couleur blues. Ce sont des outils harmoniques simples et efficaces qui permettent de comprendre son style. On verra que sa façon d'aborder l'harmonie est semblable à son approche sur Sweet Georgia Brown, et que le solo de Grappelli sur Minor Swing peut être considéré comme le pendant mineur de son solo sur Sweet Georgia Brown. Dans une première partie, on va voir comment est construit ce morceau, et en particulier le thème principal. Dans une deuxième partie, on va étudier le vocabulaire mélodico-harmonique utilisé par Grappelli. Et enfin, on va décortiquer un passage spécifique très intéressant au niveau rythmique et au niveau du phrasé. Au-delà de son contenu technique et pédagogique, cette vidéo contient pas mal de réflexions sur les origines de ce que l'on appelle aujourd'hui le jazz manouche, notamment en ce qui concerne le violon. Et je vous invite donc à la regarder jusqu'au bout. Je vous invite par ailleurs à regarder ma vidéo sur Sweet Georgia Brown, dans laquelle j'aborde plus en profondeur la technique d'archet de Grappelli. Un petit mot sur le thème. Bon, je ne vais pas vous refaire l'histoire de ce morceau qu'on ne connaît pas très bien de toute façon. Il semblerait que ce soit au départ une improvisation de Django Reinhardt au-dessus de laquelle Grappelli a brodé. C'est probablement une des mélodies les plus célèbres et les plus simples de l'histoire du jazz. Un peu comme So What, officiellement écrit par Miles Davis, mais dont la genèse n'est également pas très claire. En tout cas, pour Minor Swing, la partition déposée en 1937 à la SACEM indique bien que ce morceau a été composé par Django Reinhardt et Stéphane Grappelli. Minor Swing, c'est deux accords, La mineur et Ré mineur, avec un Mi7 pour reboucler sur La mineur. Et la mélodie, c'est simplement les arpèges de ces deux accords mineurs, donc La, Do, Mi pour La mineur, et Ré, Fa, La pour Ré mineur, avec une petite variation rythmique. Pour pas qu'il y ait de jaloux, on va dire que c'est Django qui a composé La, Do, Mi et Grappelli qui a composé Ré, Fa, La, avec le petit changement de rythme pour pas faire exactement pareil que Django. Petit changement de rythme qui au passage fait toute la différence et sans quoi ce morceau ne serait sans doute pas passé à la postérité. Là comme ça perd tout son charme. Au niveau des solos, la grille est modifiée.
Les accords sont dédoublés et on a La mineur pendant 2 mesures, Ré mineur pendant 2 mesures, Mi 7 pendant 2 mesures et encore La mineur pendant 2 mesures. Dans la deuxième partie de la grille de solo, on a la même chose, sauf que les premiers La mineur et Ré mineur sont inversés. On a d'abord le solo de guitare, puis le solo de violon, tous deux des chefs-d'œuvre à leur manière et qui durent 4 grilles chacun. Pour le thème de fin, on a la même chose que pour le premier thème, mais chaque phrase est dédoublée et jouée avec un rythme un peu plus swingant, à la façon d'un shout dans un big band. On obtient donc la même grille que dans la première partie du solo. Enfin, on termine par une fin swing typique du vieux jazz, simple et efficace. Nous allons maintenant parler des outils harmoniques utilisés par Grappelli dans Minor Swing. Sur l'accord de La mineur, Grappelli utilise la gamme blues de La mineur. La, Do, Ré, Ré dièse, Mi et Sol. Cette gamme est reconnaissable par son passage par la blue note Ré dièse ou Mi bémol, via le chromatisme Ré, Ré dièse, Mi, ou en descendant, Mi, Mi bémol et Ré. On retrouve par exemple ce chromatisme, dans sa version descendante, dans la toute dernière phrase du solo de violon, avant le tutti final. On retrouve quasiment la même phrase 2 autres fois plus tôt dans le solo. Mais le plus souvent, il utilise simplement le frottement, c'est-à-dire la tension chromatique de la blue note avec la note située un demi-ton au-dessous d'elle, ou un demi-ton au-dessus d'elle. On retrouve ces deux configurations dès la première phrase du solo. Ici, Grappelli tourne autour de la blue note en la résolvant soit par la note qui est un demi-ton au-dessus d'elle, soit un demi-ton au-dessous d'elle. On remarque au passage qu'ici, et à d'autres reprises durant ce solo, Grappelli anticipe l'accord de La mineur et utilise la gamme blues de La mineur sur l'accord précédent, à savoir Mi 7. Cette façon d'utiliser la gamme blues et la blue note se retrouve très souvent dans le solo de Grappelli. On peut dire que dans ce solo, Grappelli nous en donne à bouffer de la gamme blues. Sur les accords de Ré mineur et Mi 7, Grappelli utilise toujours des notes appartenant à la gamme de La mineur harmonique. La, Si, Do, Ré, Mi, Fa et Sol dièse, qui dans ce contexte particulier revêt une couleur d'Igan avec sa seconde augmentée Fa Sol dièse. Sur l'accord Mi 7, si on enlève la carte La, ça fait 6 notes avec une 6e bémol et une 9e bémol. Ici, on parle bien de 6e bémol et non pas de 13e bémol, car Grappelli, contrairement à Django, utilise la sixte uniquement comme note de passage, comme il le fait aussi sur Sweet Georgia Brown. Donc, on a la fondamentale Mi, la 9e bémol Fa, la tierce majeure Sol dièse, la quinte Si, la 6e bémol Do et la 7e Ré. Ces 6 notes sont le pendant mineur des 6 notes jouées par Grappelli sur Mi 7 dans Sweet Georgia Brown. Sur l'accord de Ré mineur, on part toujours de la gamme de La mineur harmonique et on enlève le Sol dièse qui ne sonne pas bien avec, ce qui nous donne les 6 notes Ré, la fondamentale, Mi, qui est la 9e, Fa, qui est la tierce mineure, la quinte La, la sixte majeure Si
et la septième mineure, Do. Comme Grappelli utilise toujours une sixte majeure sur l'accord de Ré mineur, on peut dire qu'il improvise sur l'accord de Ré mineur 6. Et d'ailleurs, Grappelli fait souvent ressortir la sixte majeure Si dans son solo. On va voir maintenant des exemples plus en détail. Prenons par exemple la phrase suivante qui arrive très tôt dans le solo de violon. On peut déjà constater que sur ces accords de Ré mineur 6 et de Mi 7, Grappelli utilise uniquement, comme expliqué précédemment, des notes de la gamme de La mineur harmonique. Si l'on regarde plus en détail, on constate que dans les deux premières mesures de cette phrase, Grappelli utilise principalement les notes Si, Ré, Mi et Fa, qui sont empruntées à la gamme blues de Si mineur. Si, Ré, Mi, Fa, Fa dièse et La. Sur les deux mesures suivantes, Grappelli utilise l'arpège de Si diminué. Si, Sol dièse, Fa et Ré. Grappelli utilise le même procédé à plusieurs reprises dans son solo. Je vais vous jouer d'autres exemples, et sur la partition qui s'affichera, j'indiquerai lorsque des passages correspondent à la gamme blues de Si mineur ou à l'arpège de Si diminué, tout en gardant à l'esprit le cadre imposé par la gamme de La mineur harmonique. On vient de décortiquer le solo de façon assez exhaustive et on remarque que Grappelli reste fidèle au blues. Ce n'est pas le cas de Django, qui dans son solo ne fait que lointainement allusion à la gamme blues et joue davantage à faire varier les couleurs harmoniques avec une approche jazz plus moderne. Prenons par exemple la phrase suivante du solo de Django Reinhardt. Sur l'accord de Mi 7, Django commence cette phrase par un arpège de Sol dièse diminué, qui est en fait le même arpège que l'arpège de Si diminué qu'on a vu tout à l'heure, donc Sol dièse, Si, Ré et Fa bécard. Et ensuite, sur l'accord de La mineur, il va jouer un Fa dièse. Donc Django termine cette phrase par le chromatisme Fa bécard, Fa dièse, où le Fa bécard est la neuvième bémol, c'est-à-dire la neuvième mineure de l'accord de Mi 7, et le Fa dièse est la sixte majeure de l'accord de résolution La mineur. Dans le solo de Stéphane Grappelli, pas une seule fois il ne joue cette sixte majeure sur l'accord de La mineur. Et d'ailleurs, il n'y a pas un seul Fa dièse dans le solo de Grappelli. Autre exemple tiré du solo de Django Reinhardt sur un accord de Mi 7. Dans cette phrase, Django utilise toujours un Fa bécard, qui est la neuvième mineure de l'accord de Mi 7. Prenons maintenant cette autre phrase du solo de Django, toujours sur Mi 7. On a ici un Fa dièse, qui est la neuvième majeure de l'accord de Mi 7. On voit bien que Django fait varier les couleurs. Il utilise une couleur tantôt mineure, tantôt majeure. Sur Minor Swing, qui, comme son nom l'indique, est un morceau mineur, Grappelli utilise quant à lui toujours la couleur mineure. De la même façon, sur Sweet Georgia Brown, qui est un morceau majeur et qui a été enregistré en 1938, c'est-à-dire un an après Minor Swing, Grappelli utilise toujours la couleur majeure, avec uniquement des neuvièmes majeurs sur les accords de septième de dominante. À cette époque-là, Grappelli avait une approche très violonistique. Sur un même accord, il utilisait presque toujours la même couleur, la même gamme. Sur Minor Swing, il utilise toujours les mêmes deux gammes. En gros, sur l'accord de La mineur, il utilise toujours la gamme blues de La mineur,
Et sur les accords de Ré mineur et de Mi7, toujours la gamme de la mineur harmonique. Sur Ré mineur, il fait souvent ressortir la note Si, qui est la sixte majeure de l'accord, et sur Mi7, la neuvième, le Fa bécard, est toujours mineur. Il y a une simplicité très blues rock dans le choix des notes utilisées par Grappelli, qui contraste avec son jeu certes swingant, mais élégant et raffiné. On est très proche des racines du jazz, avec en même temps une forme de légèreté à la française. Grappelli, toute la musique qu'il aime, elle vient de là, elle vient du blues. Parfois je me demande si ce serait pas un peu notre Johnny à nous, les violonistes. En vrai, c'est incroyable de voir à quel point Grappelli, un violoniste français d'origine italienne, mélange subtilement des ingrédients du blues et de la musique tzigane, presque des clichés, mais avec un naturel tel qu'on a l'impression que cela forme un tout cohérent, un style à part entière. En cela, Grappelli va plus loin que son illustre prédécesseur, Eddie South, le pionnier du violon jazz, qui le premier avait mélangé les couleurs du blues et de la musique tzigane, mais qui, si je prends par exemple son morceau Tzigane in Rhythm, le faisait selon moi de façon un peu cliché, alors que chez Grappelli, les clichés s'effacent grâce à l'incroyable fluidité et la cohérence de son jeu. Je précise au passage, pour ne rien enlever à l'œuvre d'Eddie South, que Grappelli l'a bien connu, a joué avec lui et s'en est probablement beaucoup inspiré. Nous allons maintenant étudier un passage spécifique dans le solo de Grappelli. Comme dans Sweet Georgia Brown, au point culminant de son solo, Grappelli sort de son chapeau une phrase rythmiquement complexe dans laquelle il utilise toutes les facettes de son phrasé. Dans ce passage, Grappelli utilise principalement deux arpèges descendants, l'arpège de La mineur et l'arpège de Si semi-diminué, qui est un renversement de Ré mineur 6. En fait, Grappelli rajoute toujours une petite glissade sur la première note. Donc sur l'arpège de Ré mineur 6, on a une glissade sur la première note Si aiguë. Ici, j'ai joué une glissade rapide, mais parfois Grappelli utilise une glissade lente, de façon à ce qu'on entende clairement la note au départ de la glissade. Sur l'arpège de La mineur, on a de la même façon sur la première note Do aigu, dans le cas d'une glissade rapide, ou dans le cas d'une glissade plus lente. Au niveau du rythme, Grappelli joue la première note de l'arpège comme une noire et les quatre autres notes comme des croches. Grappelli combine les arpèges de La mineur et de Ré mineur 6, en rajoutant parfois quelques notes afin de les faire tenir sur des mesures à 4 temps. Il termine enfin sur un autre motif, rythmiquement identique aux arpèges précédents, mais qui contient des notes de la gamme blues de La mineur. Donc on a les notes Mi bémol, Ré, Do et La, qui sont issus de la gamme blues de La mineur. En termes de coups d'archet, Grappelli utilise des détachés, des liaisons par deux croches normales ou des liaisons par deux croches décalées, ainsi que des liaisons par trois croches ou une noire liée à une croche. Je vous invite à regarder la partie dédiée aux coups d'archet dans ma vidéo sur Sweet Georgia Brown afin d'en savoir plus sur les liaisons décalées. Pour conclure cette vidéo, je dirais que le solo de Grappelli sur Minor Swing n'est pas son solo le plus complexe, mais il utilise de façon subtile des recettes simples, en variant gamme blues mineur, gamme mineure harmonique et arpège diminué. Ce cocktail gagnant, mêlé au phrasé si limpide de Grappelli, donne une grande cohérence à son solo et en font un chef-d'œuvre qui entre dans notre oreille pour ne plus en sortir. L'approche utilisée par Grappelli est très différente de celle utilisée par Django dans son solo non moins illustre, mais ces approches très complémentaires se marient parfaitement et regroupent les ingrédients fondateurs de ce qu'on appelle aujourd'hui le jazz manouche. J'espère que vous avez apprécié cette vidéo. Merci à Martin Giovanni et à Daniel Béja. Et au passage, je vous invite à utiliser leurs playbacks qui sont disponibles sur YouTube. N'oubliez pas de liker la vidéo et de vous abonner à ma chaîne. Ciao à tous! Sur Minor Swing, qui, comme son nom l'indique, est un morceau mineur, Grappelli utilise quant à lui toujours la couleur mineure. Sur Sweet Georgia Brown,